Antes ita-boot sira atu haree vídeo ida-ne'e, keta haluha klik like, komen no subscribe mai kanál YouTube ida-ne'e. Vise-xefe bankada Fretilin, António Bianco, kestiona militante Fretilin ne'ebé deklara afilia ba partidu seluk, liuliu CNRT, maibé lori ho bandeira Fretilin nian hodi entrega ba CNRT. Deputadu ne'e konsidera aktu hirak ne'e hanesan polítika CNRT nian atu hamonu Fretilin. Tuir nia, militante ne'ebé afilia la merese atu lori tan bandeira partidu ida nian ba entrega fali ba partidu seluk, tanba ema indivíduu mak afilia, la'ós partidu tomak. Partidu nia bandeira labele entrega fali partidu seluk. Lei ne'ebé mak hatuur dehan ó-nia partidu CNRT ne'e entrega fali mai ha'u? Tanba ó la hatene lei, di'ak liu aprende eduka ó-nia ema sira mós aprende lei. Tanba la hatene ne'e maka ita hatete dehan eduka imi-nia an antes ba halo ajustamentu iha kraik. Bandeira Fretilin ne'e labele fali fó fali ba imi, imi mak na'in ka? Ida bá atu bá ne'e adere ne'e urusan ninian, imi bá atu foti. Militante ne'e adere ba fatin ida-idak nian. Silakan. Maibé labele lori fali Fretilin ne'e ba fali imi ne'e. Ne'e sala. Ne'e sala tanba imi rona, imi la entende lei. Rona, la hatene karik lalika ko'alia arbiru de'it. Maske nune'e, deputadu CNRT Domingos de Carvalho rejeita kulpa CNRT nian, tanba konsidera aktu hirak ne'e Fretilin mak presiza eduka nia militante atu labele lori sai bandeira ba partidu seluk. Iha fatin ne'ebé-ne'ebé, iha Bobonaro mak Fretilin sira CNRT hotu afilia ba PD. Ne'e prezidente Assanami mak tuur ne'ebá ne'e. Ne'e mak iha. Mai CNRT seidauk simu Fretilin atu afilia mai CNRT ne'e seidauk. Keta ko'alia de'it karik. Ita bá siak ita-nia ema ida ne'ebé mak lori bandeira mai entrega ba iha CNRT ne'e. Labele dehan fali ami, imi-nia ema mai afilia mai ami ne'e sala. Ne'ebé ami mak ko'alia iha ne'e, ita-boot iha ne'ebá alerjia ba ita hodi foti liman para hodi nantang fali CNRT. Ita intervalu para atu. Maske nune'e, deputadu bankada PD, Adriano do Nascimento, husu Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, ho deputadu sira kinta lejizlatura, atu servisu no diskute asuntu ne'ebé bele dignifika Parlamentu Nasionál. Deputadu PD ne'e hato'o kestaun ne'e ligadu ho deputadu sira bankada Fretilin ho CNRT ne'ebé sempre ataka malu wainhira plenária. Nune'e mós iha tersa semana ne'e, bankada Fretilin ho CNRT kontinua ataka malu ho diskusaun sira kona-ba interese partidu nian. Ha'u hakarak apela ba maluk deputadu 64 para ita dignifika Parlamentu ida-ne'e. Ita-nia diskusaun, ita-nia aprezentasaun kestaun ne'e, tuir be kultura ita-nian, kultura Timor nian. Ha'u-nia observasaun, Prezidente Parlamentu ida agora daudaun ne'e, arbiru liu ona. La dignifika órgaun ida-ne'e nu'udar órgaun segundu iha nasaun ida-ne'e. Tanba intervensaun deputadu ida be rungu rangga ba malu. Ne'e povu bele minimiza ita sira-ne'e. Ho diskusaun ne'ebé bankada CNRT ho Fretilin halo, tenta atu hamosu dezentendimentu iha plenária tersa-feira ne'e, Prezidente Parlamentu Aniceto Guterres deside intervalu kedas ba sesaun plenária, maske plenária ne'e rasik foin hala'o oras ida. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN.